Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat tauhid dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Awaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah kerana Allah Ta'ala. Hadirin hadirat rahimahumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Setelah itu maka sunat engkau sembahyang 2 rakaat dahulu daripada sembahyang fardhu maghrib, dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Al-Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun, dan kemudian daripada Al-Fatihah pada rakaat yang kedua Qul huwallahu ahad. Setelah memasuki waktu maghrib dan kita menjawab adzan, setelah itu berdoa. Nah, lalu apa lagi yang kita lakukan setelah berdoa daripada adzan maghrib tersebut? Yaitu sembahyang sunat 2 rakaat qabliyah maghrib. Nah, itu termasuk daripada sunnah yang dibaca pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah, yaitu Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat kedua yaitu adalah Qul huwallahu ahad. Jadi sunat hukumnya kita sembahyang sebelum maghrib 2 rakaat. Nah, ini pun bagi kita tagawikah kadar. Nang sunat 2 rakaat sebelum maghrib ini, walaupun di situ sunatnya bukan sunat muakkadah. Di sini sunatnya ghairu muakkadah, boleh digawi, boleh ditinggalkan. Tapi di situ peluang pahala, kenapa kita harus meninggalkannya? Boleh diambil, boleh kada. Tapi amun itu keberuntungan, kenapa harus kita tinggalkan? Nah, jadi gawi sembahyang sunat sebelum maghrib. Tinggal kita nyari awak ada menggawi mereka. Di saat maghrib itu kita sudah ada di masjid ke belum kah? Atau jangan-jangan kita maghrib itu masih di luar rumah, atau maghrib itu kita masih di gawian, maghrib itu kita masih belum siap untuk melaksanakan sembahyang maghrib, apalagi sembahyang sunatnya. Lihat wayang ini. Nah, rame di pasar pada di masjid maghrib nanti. Mau ada pasarnya kan? Apa pasar Tungging. Dahulu pasar Tungging ini ada di Banjar aja. Sebuting-buting di pasar Hanyar itu aja ada pasar malamnya. Di lain-lain kadang sebanjaran kita ini dahulu, tapi wayah ini sudah merata. Di mana-mana kampung ada pasarnya. Padahal pasar pagi itu ada sudah. Pasar pagi itu ada sebujurannya, tapi yang ada cukup waktu itu tah. Nah, bilang kada cukup waktu, padahal waktu pagi pasar itu sudah ada waktunya kan? Iya, bertambah pula pasar tuh kamarian maghrib itu ada pula. Bilang ada cukup waktu kan? Iya, waktu kita ini kada beberapa.
Orang dahulu tuh pegawai mulai pagi sampai sore, malam tuh istirahat aja lagi. Nah, orang bahari pegawai mulai siang pagi itu sampai sore cukup sudah, malam istirahat aja lagi. Makanya orang bahari itu banyak isi anak. Nah pegawaian malam tuh itu aja diulah lagi. Ya, bah takutnya aja orang-orang bahari itu 5 tuh dianggap sedikit anak lagi. Pada 10, 12 isi anak. Iya malam tuh itu aja sedikit gawe lagi. Mun wayah ini malam sampai jam berapa? Hanya untung begawian. Ya kan? Kan tapi mau anak lagi sih di gawian aja. Ya kan, kalau membedakan kita antara orang wayah ini orang dahulu tuh jadi kan apa? Jadi orang wayah ini hanya berisi anak tuh sedikitannya. Orang dahulu tuh banyak berisi anak, nah diantaranya tuh salah satunya kan. Ya kan? Karena malam tuh ada gawian lagi TV kan ada, apa ada pada itu nanti mulai lagi. Ya kan? TV kan ada, hiburan kan ada, apa kan ada. Nah, pada itu lagi. Mau kita wayah ini setengah malam tuh hanya guring, nah menggulai HP ya kan, hanya tengah malam tak guring. Nah jadi kita renungkan lawan kita atau maghrib tuh kita ada di mana? Ada di masjid kah? Atau ada di pasar kah? Nah alhamdulillah itu. Mau di pasar tuh kawas sembahyang, alhamdulillah juga pulang tuh. Ini apa? Di pasar sembahyang ada pulang nana alhamdulillah. Kita wayah itu bilang kada kamayuan waktu kita tuh kada beberatan. Bukan hanya pasar aja wah ini adat istiadatnya ada maghrib itu. Baaruhan dan pulang wah ini berpindah ke maghrib. Ya kan? Ini bukan hanya pasar aja, baaruhan aja tuh yang ia imbah maghrib juga. Hendak lakasnya tuh bila dalam keadaan ibadah hendak lakas. Maghrib tuh apa ada waktunya? Paling 1,5 jam antara maghrib dan itu nanti palar. Maka yang bila baaruhan tuh imbah maghrib ini hati-hati. Ya kan? Kenapa hati-hatinya bisa tak subuh isyaknya kayaknya? Sarwah enggak? Makan, kanyang parut, asa-rasa sudah, ibadah isya sudah, berabahai lagi. Bangun subuh, nah harap isya tak tinggal. Dan saking anak capatnya orang mulai ini. Jadi adat yang dahulu orang bahar itu imbah isya seapa ada. Baaruhan itu seapa ada waktunya 1/2 jam aja menghadang isya itu. Jaka imbah isya sakakali. Malih jakana basi simpun orang bahari pang balapu colok lagi basi simpun. Orang bahari baca maulid itu petang malaman. Ya kan? Baca maulid itu tengah malaman yang dibaca tuh maulid panjang-panjang syairnya nang sarawinya kan. Abtadi'ul imla bismillatil aliyah Allah. Balagu-lagu pulang. Urang guru tuh bilang kayak jadi telunjuk nih nah. Ya kan? Beta tengah malaman nah kayak itu ia sanggup aja. Coba kan kita wah ini baaruhan sampai tengah malam nah itu bagamatan bulik dia. Ya kan sampai ke tengah malam itu orang bahari ke tengah malaman tuh balistrik kadada basi simpun pakai lampu colok. Nah kau aja basi simpun mun kita wahin apa ada balistrik tuh nang apa ngalihnya iba isya baaruhan nang itu mengejar 1/2 jam nih aja. Kaina bilanya kada tuntung lagi nih para yang isya kada berjamaahan lagi. Paling nang di masjid itu kaumnya surangan lagi. Nang di masjid itu kaumnya lagi surangan isya itu kenapa orangnya di aruhan sabarataan. Padahal pembuliknya melalui masjid kosong masjid.
Hanya di wayah ini kita tuh tak ada pulang siapa karena awali memulai itu ya kan sampai maghrib mulai. Padahal jangan imbah untuk makan isya dahulu tuh hanyar ba acaraan hanyar ba aruhan tuh. Memalar setengah jam tapi sembahyang berjamaahnya tak tinggal. Kan bilang kada ada waktu, kada kamayuan waktu lagi kita. Jadi orang bahari itu begawi mulai bisukan kamarian malam tuh istirahat ya lagi. Mun kita nih bisukan begawi, kamarian begawi pulang. Bilang kada ada waktunya, kita bilang habis maka itu dia mengajar dunia. Maka maghrib itu syaitan berkeliaran. Ya. Syaitan itu inya ujar Rasulullah berkeliaran maghrib nah itu. Jangan keluar rumah dahulu waktu maghrib itu. Kan sedangkan kita hayabangan di pasar maghrib itu. Makanya orang bahari pulang nih. Bila ada baisi anak maghrib tuh kada dibariakan keluar rumah karena pak kurupina dipatak hantu beranak itulah ya. Bila jadi pataknya nah bagandah nyiru mencari kita. Wah ini adalah kita dengar lah ada dengar lagi karena pak manusia jadi syaitan sudah ya syaitannya beralihan ini. Kenapa? Karena pekerjaan syaitan tadi diambil alih oleh manusianya. Nah jadi maghrib itu mengkawa kita di masjid, ya kan? Anak mau mengkawa bawa ke masjid kita. Ini apa maghrib ya Allah tahambur orangnya. Abahnya masih di gawian, mamanya batu tukar di pasar. Nama anak kamana berjalan kada tahu. Kosong di rumah masih di rumah tuh orangnya kadang-kadang tahambur kalahnya hayam ya Allah. Hayam tuh yang bila maghrib tuh di mana inya guring di situ tak kumpul kurang bahasa hayam maghrib tuhnya kada keliaran lagi kada kemana-mana lagi di situ pang ya tungguan sudah. Adakah pian bertamuan malam-malam untuk hayam keliaran kemana hanya mencari makan kada tak kumpul seberataan nama anak-anak rumah nama anak laki di situnya guring di situnya tak kumpulan pula. Han kita manusia ini maghrib kada tak kumpul maghrib orangnya tak pisah kemana-mana. Mau dipikir-pikir ya, tak harap hayam pak sedikit dah. Ya kan? Mau dipikir-pikir tuh kenapa? Karena maghrib itu hayamnya simpun sudah di tempat inya guring. Nah hendaknya kita maghrib itu simpun juga di rumah atau di masjid beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan hayam banget. Mun hendak batu tukar yo imbah isya turun ayuha lagi. Mun antara maghrib isya itu waktu istijabah. Waktu nang mulia, waktu di mana turunnya para malaikat malam dan naiknya malaikat siang. Saat itu kita kada beribadah, kada disaksikan oleh malaikat tersebut. Nah hendaknya antara maghrib isya itu kita gunakan waktunya untuk beribadah. Ini mengisahkan orang bahari ulang orang bahari ulang ya. Nang hilang lawan kita juga maghrib tuh kada boleh menyatil TV dahulu. Tuh orang bahari maghrib pun kada sampai isya kada boleh menyatil TV. Tuh nang iya ulun lagi halus nang itu. Bila maghrib tuh disangi pisidin, maka katanya nyatil TV itu kada imbah isya arah lagi nonton TV. Tapi baru isya lagi jangan menonton TV. Kada boleh pisidin. Waktunya untuk baca Quran, baca sholawat, berzikir Allah Subhanahu wa Ta'ala itu waktu yang paling bagus.
Mun wayah ini kita ya Allah 24 jam kada bamatian TV. 24 jam tuh bilang kada bamatian TV. Sampai makan pun kada beliat TV asa kada nyaman. Mun makan tuh kada sambil nonton TV kada nyaman. Seakan-akan TV itu jadi lauk aja teh. Walaupun nyaman makanan tapi kada melihat TV rasa hawai di sini. Ya wah ini tuh bilang kada bamatian. Karena Cina-nya banyak pulang tuh. Maka TV-nya bagus-bagus pulang wayah ini. Wayah ini namanya apa tuh? Smart TV. Nah, Smart TV tahu lah, bukan hanya smartphone aja, Smart TV pun ada wayah ini. Fungsinya persis nang kayak handphone. Bisa YouTube, bisa internet, bisa segala macam. TV juga. Mun kita menonton TV itu dahulu orang nama Cina-nya, orang nama acaranya. Wayah ini kita hendak kawa memilih acara apa? Nah, kita hendak kawa ini nonton di Smart TV tadi itu. Tinggal kita ketik aja lagi apa hendak kita lihat. Maka nang saking canggihnya wayah ini tuh pada usah mengetik nomor huruf lagi itu di TV itu. Di remote tuh aja nah, tinggal bapandir. Nah, apa hendak kita pandir akan timbul di TV itu. Itu namanya Smart TV. Nah, tuhan-tuhan ini bisa ketahui ya. Ini anak-anak muda wayah ini anak-anaknya Smart TV, lain sama pun lain Smart TV, TV pintar. Ayo tapi pintaran TV ya dibungulinya kita tadi tuh. Ya kan? Habis waktu kita kada beramal ibadah, habis waktu kita sia-sia. Kenapa? Dibunguli TV karena TV-nya pintar. Kayak itu juga smartphone tuh. Apa namanya? Smartphone tuh apa tuh? Handphone pintar. Nah, ya itu kita dibungulinya gara-gara apa? Handphonenya pintar. Nah, jadi jangan sampai kita tabunguli gitu. Nah, maghrib itu sudah siap di masjid, siap sudah ada di sebelum adzan itu sudah ada iktikaf di dalam masjid. Nah, itu hendaknya lawan kita. Napa lagi ulahan tuh? Mun waktu kita dibuang-buang, nah kayak itu dia sayangnya. Seapa deh kita hidup satu umat ini dibuang-buang pula. Waktu kita hidup ini sedikitannya satu pantannya tuh, bahkan sedikit ini dibuang-buang pula. Ayo, nang sedikit ini dibuang-buang, pula jaka banyak tuh kurang lebih mau dibuang-buang tuh kada apa-apa kan apa banyak basic. Mun sedikit dibuang-buang pula ya Allah tambah sedikit lagi. Nah jadi sadar diri ya kita. Waktu kita habiskan anak. Jadi mun kawan itu batu tukar ta. Kawa seminggu kaina hanya batu tukar bahasa. Tulak ke pasar membisukan aja kada usah bisa apa itu pasar malam itu. Ini dasar sedikit batu tukar tuh baarit juga pacang 3 hari aja. Kenapa? Karena 3 hari akan datang adanya pasar tungging pulang ke pasar tungging pulang atau ke pasar aja dicari. Jadi mun kawan itu batu tukar mayu seminggu. Tukar ini bahkan bawang tuh seminggu kan ada buruk gue ya Allah. Iya ditukar macam 3 hari aja. Kenapa? Karena ke pasar aja pulang basah. Nah jadi orang bahar itu pasarnya bisukan aja sekali seminggu pulang. Lalu baru tukar itu iya mayu seminggu dari itu lalu kada usah lagi ke pasar. Sedikit menyedikit tuh ke warung sebelah aja lagi betul tukar. Nah jadi maghrib sembahyang sunat 2 rakaat sebelum sembahyang maghrib tadi yang dibaca apa? Qul ya ayyuhal kafirun dan qul huwallahu ahad. Kemudian maka engkau sembahyang fardu maghrib kemudian daripada menjawab iqamah. Nah setelah menjawab iqamah lalu sembahyang maghrib 3 rakaat. Nah setelah itu maka sembahyang engkau 2 rakaat dahulu daripada berkata-kata.
imbah sembahyang maghrib bawirid berdoa. Nah lalu sembahyang sunat 2 rakaat, jangan ada berkata-kata yang lain dari perkataan dunia. Itu 2 rakaat, dan 2 rakaat ini dinamai sunnah muakkadah. Artinya sunnatnya sangat dianjurkan. Dikatakan muakkadah di sini, Rasulullah itu kadang meninggalkan. Itu sunnah muakkadah. Mun ghairu muakkadah, kadang Nabi itu menggawi, kadang Nabi itu meninggalkan. Itu ghairu muakkadah. Tapi bila sunnah muakkadah, maka itu adalah sunnah yang selalu dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muwafaqah antara ulama sufi dan fuqaha. Nah, jadi 2 rakaat imbah sembahyang maghrib ini dinamakan tadi sunnah muakkadah, dan ini kesepakatan antara ulama sufi dengan ulama fikih. Jadi ulama sufi mengatakan sunnah muakkadah, ulama fikih pun mengatakan ini adalah sunnah muakkadah. Dan engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah Qul huwallahu ahad. Kata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'da al-maghribi rak'ataini qabla an yantiqa ma'a ahadin yaqra'u fil ula bilhamdulillahi wa qul ya ayyuhal kafirun wa fir rak'ati tsaniyah bilhamdulillahi wa qul huwallahu ahad kharaja min dunubihi kama takhrujul hayyatu min salkhiha. Artinya barang siapa yang sembahyang 2 rakaat kemudian daripada sembahyang fardu maghrib dahulu daripada bahwa ia bertutur serta seseorang, padahal ia membaca di dalam rakaat pertama itu alhamdulillah yang di surah Al-Fatihah dan qul ya ayyuhal kafirun, dan membaca pada rakaat yang kedua itu dengan alhamdulillah itu surah Fatihah dan qul huwallahu ahad, niscaya keluar ia daripada segala dosanya itu seperti ular itu daripada kulit kelumburannya itu dari kelumburannya itu. Nah, jadi keutamaan dan kelebihan sembahyang sunat imbah maghrib 2 rakaat tanpa bepandir lawan siapapun. Nang dibaca rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, dan rakaat yang kedua dibaca adalah Qul huwallahu ahad, maka inya dibersihkan dosa-dosanya seperti mana keluarnya ular daripada salumurnya. Nah, artinya apa tuh? Kulit salumurnya tuh bertinggal. Nah, kayak itu juga dosa kita dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan sembahyang sunat maghrib 2 rakaat. Ini keutamaan dan kelebihannya tadi. Di 2 rakaat maghrib itu antara ulama fikih dan ulama tasawuf menyatakan adalah sunnah muakkadah, dan pahalanya seperti mana disabdakan oleh Nabi, seperti mana ular yang keluar daripada salumurnya. Nah, lihat ular keluar dari salumurnya, imbah berganti dari salumur, maka ular ini berjalan laju pulang. Nah, ular itu bila inya hendak berganti salumur, maka inya beberapa waktu itu kada makan, kada apa-apa, bagana aja sampai karena awaknya bakurus sehingga inya keluar daripada kulitnya tersebut. Nah, bila keluar dari kulitnya itu bakulit hanya pulang, nah lancar pulangnya berjalan, lancar pulang inya kemana-mana. Kenapa? Karena pakai kulit hanyar. Nya ular itu kan berjalan pakai sisik, kan? Nah, bila sisiknya sudah lawas, sudah tuh anak berganti, lalu ia barat kemana-mana nih tuh. Agar ia bisa melepaskan salumurnya ini, maka ular ini pun inya puasa.
kada makan, kada minum, puasa adanya, imbah bakurus awaknya, nah hanya kau balapas daripada kulit samumurnya itu. Nah kayak itu juga kita seorang mukmin nang sembahyang sesudah maghrib 2 rakaat sebelum berpandir lawan seseorang dengan membaca qul ya dan qul huwallahu ahad, maka orang ini keluar daripada dosanya seperti mana keluarnya ular dari selumurnya tadi. Maka tambah rajin beribadah orang mukmin nang ini. Kenapa? Karena beban dosanya tuh kadang berat. Inya nang maulah kita kulir beramal, kulir beribadah tuh karena banyaknya tanggungan dosa nang ada lawan kita. Walaupun kada lihat toh, tapi karena banyaknya dosa inilah yang membuat kita tuh berat dalam beribadah, kulir dalam melaksanakan kebaikan karena kebanyakan dosa. Nah, bila dosa ini dihapuskan oleh Allah, bila dosa ini dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka seperti mana ular tadi jalannya lancar, maka kayak itu juga orang yang beriman, dia akan tambah rajin di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ular ini bila dia lapas dari seluruh kena gagah ulangnya. Ya kan? Gagahnya. Kenapa? Karena basisik hanyar. Sisiknya tuh sisik hanyar. Nah, lalunya melancar tuh kemana-mana. Kada sakit lagi tuh, kada ngalih lagi tuh, kada berat lagi tuh. Itu gambaran ular, ya kan? Kamu tanya nyambat ular, ya kan? Lalu dia ular melancar di pinggir sumur. Nah, barataan tuh kalau nyambat jadi kayak itu juga seorang mukmin. Apabila dia melaksanakan sembahyang ini, nah maka itu akan membuat dia tambah rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tinggal pulang kita melaksanakan kada nang 2 rakaat imbah maghrib nang ini. Ya tadi nang nyaman tuh berjamaah, imbah tungtung maghrib berdoa, nah menyunat. Mun kada hendak di masjid boleh menyunat di rumah, mun kawat. Karena afdalnya menyunat itu di rumah. Tapi bila kada kawat, baik di masjid daripada kada kawat menggawi. Sembahyang sunat nang sunat itu hukum sunnahnya kita menggawi di rumah. Tapi mun kada kawat di rumah, nah baik di masjid saja. Kayak namun di rumah boleh, ya kan, boleh ke rumah tuh, baru menyunat lagi. Hendak di rumah menyunat nih. Lalu kada di tengah jalan tetamu Abah Ahmad. Nah, ujar Abah Ahmad imbah oh sudah abahnya adul mengatam sudah kan? Ujar Abah adul, kenapa dikatam-katam lagi ini? Turiangnya kada tumbuh lagi, hari panas nang kayak ini. Ujar abahnya adul, napa pandir nah kayak ini kada awal lagi ya menyunat nang dapat pahala seperti mana keluarnya ular dari salumurnya tadi. Mun sudah tak pandir-pandir kan? Apalagi itu tak pandir hendak makanan, bulik ke rumah sedang mencari membuka tudung. Kosong masih banyak. Napanya memasak balon, mana iwak ada, aku parut lapar sudah. Nah, itu kata awal lagi tadi menyunat tadi karena sudah berpandir lawan seseorang tadi. Nah, jadi mengkawa di rumah memang abdalnya di rumah menyunat itu. Tapi amun kada kawa sakira-kiranya bisa kada terlaksanakan sembahyang sunat tadi, ia kada apa-apa digawi di masjid. Nah, jadi 2 rakaat baca kuliah Allah, masa kada hafal kuliah Allah ya betul. Kebanyakannya nang disuruh membaca itu surahnya kuliah dan qul huwallahu ahad. Kita taruh sekarang. Dan adalah yang meriwayatkan hadis ini Syekh Ahmad Bushashi di dalam kitab yang bernama Bustanul Arifin daripada Ibnu An-Najjar dan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu.
Dan kemudian daripada sembahyang 2 rakaat ratibah itu, maka engkau sembahyang 4 rakaat atau 6 rakaat, dan dinamai akan dia sunnah awwabin. Nah, jadi imbas sembahyang 2 rakaat ini, ada lagi pulang sembahyang sunat baik 4 rakaat atau 6 rakaat yang disebut dengan sunnah awwabin. Jadi yang mengatakan 6 rakaat itu membuat 2 rakaat imbah maghrib tadi. Jadi jadi tambah 4 jadi 6. Adapun yang mengatakan 6 rakaat menambah kadama hitung rotibah 2 rakaat imbah maghrib tadi. Nah itu tergantung kita mempati hendak mana. Menambah 4 ya jumlahnya 6 dengan hitungan apa namanya imbah maghrib 2 rakaat. Menambah 6 rakaat tanpa menghitung 2 rakaat yang sesudah maghrib tadi. Itu namanya sunnah awwabin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla bainal maghribi wal isya'i fa innaha min shalatil awwabin." Artinya barang siapa yang sembahyang antara maghrib dan isya, maka adalah sembahyangnya itu setengah daripada sembahyang awwabin. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla ba'dal maghribi 6 raka'atin qabla an yatakallama, ghufira lahu dhunubuhu 50 sanatan." Nah, ini Nabi ambil 6 raka'atin ini. Artinya barang siapa yang sembahyang kemudian daripada maghrib 6 rakaat dahulu daripada ia berkata-kata, niscaya diampuni baginya dengan dia segala dosanya sekira-kira 50 tahun lamanya. Jadi barang siapa ujar Rasulullah sembahyang imbah maghrib 6 rakaat sebelum berkata-kata lawan orang lain, maka ia diampuni dosanya sebanyak 50 tahun. Nah, makanya di sini terjadi perbedaan tadi nang 6 tadi tuh. Ada yang mengatakan nang 6 ini lain daripada nang 2 rakaat tadi, lalu tambahannya 6 rakaat. Ada lagi yang mengatakan 4 rakaat aja karena dibuat 2 rakaat nang imbah maghrib tadi. Nah, jadi bisa 6 rakaat, bisa 8 rakaat tuh. Tapi kalau sabda Nabi 6 rakaatin di sini tadi 6 rakaat, ya kan? Nah, maka diampuni dosanya itu selama 50 tahun. Nah, ini untungnya tuh. Makanya orang bahari nang tuha-tuha ninta. Nah, antara maghrib isya tuh kada bebulikan lagi. Napa kada bebulikan? Iya menggawi nang ini pang lagi digawi orang lain. Sampai isya kayaknya hanya imbah isya boleh. Itu orang bahari nang itu gawian, apalagi nang tuha-tuha gitu. Nah kalau ada juga lagi tuh nang digawi antara maghrib isya itu di rumah. Baik sembahyang nang ini. Jadi nyamannya tuh makan sebelum maghrib. Nah makan sebelum maghrib atau makan sesudah isya. Kita ini kada tagawi nang ini kenapa? Karena adat kebiasaan kita makan imbah maghrib. Oh, ya lah. Makan tuh imbah maghrib lalu kada tagawi nah kayak ini. Anda menggawi anak perincaan sudah piring yang sudah bina gelincingan, ini jangan-jangan ya habis lauknya dimakan anak seberataan ini kalian tinggalinya lagi. Lalu sembahyang nggak ingat makan aja lagi, ya kan? Sembahyang tuh ingat makan aja lagi. Nah, lalu ada kawan menggawi, jakanya tuh makan imbah isya ya kita makanan kan? Ya sudah. Namun di pondok dasar imbah isya makanan kada ada imbah maghrib, itu di pondok. Nah, tapi kalau di rumah masing-masingnya menerapkan tuh anak imbah isya kah, atau sebelum maghrib kah, atau imbah maghrib. Nah, kita sarah aja lagi temun anak bagusnya tadi sebelum maghrib kan. Jadi isya tuh kada mengatakan makan lagi. Atau sesudah isya juga. Nah, jadi maghrib tuh apa namanya? Kada salang bulik pacang makan dahulu. Ini pun bulik makan ke rumah isya bisa parai ke masjid kan. Bilanya maghrib tuh bulik ke rumah makanan dahulu.
Ini isyanya bisa parai. Kenapa jadi parai? Cucuk lawan liur, habis 2 rangsang, orang adat nama hingal. Bahaya kata Hawa sembahyang kayak asa masih bakalangan lagi. Anda lupa lagi kayak itu isyanya jam 11 jadinya. Kenapa? Kakanyangan tadi Pak. Jadi membagus tuh hendak hendak maghrib tuh nak makanan dahulu. Atau timbah isya sama sekali makanan. Nah jangan makan antara maghrib lawan isya, digunakan untuk beribadah situ. Nah hadang-hadang isya itu kada lawas, kada waktunya, setengah jaman aja, ya kan? Imbah maghrib tuh bawirid, imbah bawirid, nama hadang isya itu waktunya kada lawas, kada paling setengah jam. Mun dibawa 6 rakaat ini sembahyang jungkang ruwatna. Kada lawas tuh karena isya. Apalagi misalnya tuh sembahyangnya baca ayat-ayat yang panjang, ya kan? Baca ayat-ayat yang panjang kada lawas isya kayak gitu. Nah jadi kita ini terbiasa makan tuh imbah maghrib juga tuh kan. Makan kita makan tuh pacang kita nama nganyangi parut nih, bilang kanyang parut. Lalu beribadah tuh kayaknya kulit. Barat lagi kena hanatullah ke masjid isya kita. Nah jadi 6 rakaat itu diampuni dosanya 50 tahun. Ayo kada gagampangan kita. Kita hidup berapa tahun? Nah, paling 60 tahun, kalau kita hidup 70 tahun. Mun menggawi sama lamannya kita gawi, umur kita 70 tahun, berarti 20 tahun dia lagi kita nang kada diampuni dosa. Nah kadang malah besok gawi ulang 2 kali menggawi aja kan cukup sudah kita. Apalagi pun tiap malam digawi nang kayak ini, dosa kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ini jangan merasa kada berdosa. Nah kayak itu pantah. Jangan merasa kada berdosa. Kenapa? Karena pasti ada yang kita gawi, apalagi di akhir zaman ini fitnah dan dosa itu di mana-mana. Lalu kita gawi nang ini agar menghapuskan segala dosa-dosa kita nang telah lewat, baik yang kita ketahui atau nang kada kita ketahui. Dan kelakuan sembahyang yang 6 rakaat itu seperti yang disebutkan oleh Syekh Abdul Rauf di dalam kitab yang bernama Uddatul Muhtajin. Itu kayaknya kita baca ulang bahasa. Nah kayak apa aja cara-cara sembahyangnya. Nah maka akan kita sambung 2 Senin yang akan datang. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.